Нобель премине тивӗҫмен-ха ку ҫамрӑк, анчах хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартать. Ӑслӑлӑх ҫулне чун ыйтнипе суйланӑ Чӑваш Ен каччи Иван Бардасов Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Ӑна паян ҫак ҫитӗнӳпе саламларӗҫ. Раҫҫейре, Чӑваш Енре ӑслӑлӑх енӗпе ӗҫлекен ҫамрӑксене патшалӑх хавхалантарма тӑрӑшать. Иван Бардасов Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе фармацевтика факультетӗнче кафедра доценчӗ пулса тӑрӑшать. Чӑваш Енӗн чи лайӑх ҫамрӑк ӑсчахӗ, республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗ пулма пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ӑслӑлӑх статйисен шучӗ алӑран та иртнӗ. Тӑваттӑмӗш курсран пуҫласа юратнӑ ӗҫре вӑй хума пуҫланӑ. Федерацин тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров, Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин, вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пултаруллӑ ҫамрӑка Раҫҫей Президенчӗн гранчӗн сертификатне парса саламларӗҫ. Иван Моторин ӑслӑлӑхра вӑй хуракансен малашне бизнеспа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли ҫинчен каларӗ. Иван Бардасовӑн тӗллевӗсем пысӑк. Вӑл грант проектне пурнӑҫа кӗртсе фармацевтикӑна аталантарасшӑн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.